Ormanın bu bölgesini karakız mantarları sarmış. Şöyle size göstermek için çekiyorum. Buradan başlıyor. Öbek öbek devam ediyor. Şöyle birazını kesip göstereyim size. Böyle çam iğnelerinin altı karakız mantarlarıyla dolu. Devam ediyor. Buralarda da var. Devam ediyor, ormanın bu bölgesini tamamen sarmış. Şöyle. Bayağı büyük bir alanı kaplamış. Biz yemediğimiz için toplamıyoruz hiçbirini. Sadece görsel olarak çekiyoruz. Şöyle. Az ilerisinde de var. Böyle bu bölgenin her tarafını kaplamış. Burada da var. Şöyle fazla bozmak istemiyorum. Burada da var. Hemen ağacın altı tamamen kaplı. Çevresi karakız mantarlarıyla dolu. Ormanın bu bölgesinde de yine karakız mantarları var. Sanki ekmiş gibiyiz. Eksek belki bu kadar çok çıkmazdı. Maşallah dolu. Devam edip gidiyor ormanın bu bölgesinde. Hemen gevenlerin içinde var. Devam ediyor. Burada da var. Devamında var hemen. Burada büyük bir tane var. Şöyle yeniden size göstereyim. Üstü kadifemsi kahverengi. Altı böyle bu renkte. Biz yemediğimiz için bırakıyoruz. Taze bir örnek. Hemen devamında da var. Yine bunlarda da devam ediyor. Yine burada bir aile var. Küçüklü büyüklü. Çam iğnelerinin altında. Bu bölgede tamamen karakız mantarıyla dolu.
Burada yeni yeni çıkıp geliyorlar. Burada biraz büyükleri var. Burada var. Hemen burada var. Burada var. Bu ağacın etrafı da dolu. Hemen çam iğnelerinin altında da dolu. Devam ediyor. Devam ediyor hala. Burada da devam ediyor. Burada da var. Hemen şurada da var. Böyle devam ediyor. Devamında da var. Kara kız mantarlarımız devam ediyor. Hemen gevenin içinde de var. Etrafında da var. Dolu. Bu bölgenin her tarafı kara kız mantarı dolu.